Chwng o jora phai sokpaijak Khayarpurni Kharchi mwtai nogo. Chibrwi mwtaini Rajchontai. Oro je kaisa health center, primary health center wngnani thangwi tongo. Chini oro tabuk hospital jodi khulukha khai, hamya phaino, delivery phaino, kobor phaino, thwireno, hwnkhe chwng Cherpura phuru bwkhwi tongnai. Iko mwtai gati nai poito Cherpura thong khaijak. Wansa, Tiprasa kebo paroni ya, kebo habrai ya, kebo tongroi ya. Chini amang bari boundary bisingo, Cherpura bisingo, je hospital khaikha. Khulumkha, Khumpui TV nai tongnai khapang takhuk tei bukhuk songno lamsogo ang norokni takhuk Kishore. Chwng o jora phai sokpaijak Khayarpurni Kharchi mwtai nogo. Kharchi mwtai chwng saimano Asar masni Shukla Ashtami tithio hwnkha hwnkhe oro hati barsa romwi mela wngo, aboni jagulo ker mwtai rok wngo. Raida rwgwino obo wngwi phaio siri sitini simino. Jora kaisa o raja bai chalokjak tongmani Tripura haste. Aboni yakulo Bharat hapang bai jephuru merger agreement wngo, aphuru 1949 o jephuru merger agreement wngo, aphuru a merger agreement o omono gosimung rwjak kha je Tripura haste je mwtairok rwjagwi phaimani, siri sitini simi je mwtairok rwjagwi phaimani, a riti onusareno jesa hapang phano haste jesa hapang phano khathwng, jesa bodolni sorkar phano wngthwng, borok abono maniwi naino abo hai khe mwtai rwjaknai. Aboni rwgwino tabukbo obo hai kheno Tripura hasteni Udaipurni Ama Tripureshwari mondir wngthwng, hai khe ba Kosba Kali mondir wngthwng, tei Chotudos Debota, hai khe ba Kharchi mwtai phano wngthwng, joto jagano o riti niti manino mwtai rwjagwi phaio. O je Kharchi mwtai, o Kharchi mwtai o, o jaga o wngya hamphano Kharchi mwtaini 15 kani jaga tongo, obo area bo khajak. O area khajak, oroni bisingwino mwtai atai wngo, ker mwtai phuru rogo bo o jagano boundary khawi nai raja rajbari bai baksa oro bo haino mwtai rwjago o jaga o, o jagani lukurok kebo nokhorwi bo maya tei o bisingo habwi bo maya, abo hai khe mudra khalaino o mwtai rwjagwi tongo. Phiya tabuk je o 15 kani jagani bisingo ekdom Kharchi mwtaini mwtai nokni uklugo tabuk haste haphangni phaising twi December ni 14 tarigo oro kaisa primary health center khulukna bagwi ekdom mondir bai nangjakno hwnwi mano. Omo hai jagao holongthong kai kwlangkha haste haphangni montri okra Doctor Manik Saha. Haikhe tabuk chini logi tongo Chibrwi mwtaini Rajchontai. Tei chwng boni thani saimana nainai je o tumung jodi o boundary ni bisingo primary health center wngkha hwnkhe sakham nok wngkha hwnkhe abo khe mwtairok rwthani kunu bejua da wngno, ker mwtairok khalaithani kunu bejua da wngno, hai khe ba aboni kaham hamya joto chwng saimana bagwi nai, chwng Rajchontaino puilano lamsogo Khumpui TV o khulumkha. Hwnkhe oro je kaisa health center, primary health center wngnani thangwi tongo, Thik o mwtai nokni uklogo nwng khe sai da man je oro norok aphuru jephuru udbodon khalai kalango ba holongthong khalai kalango norok sai da man ba norokno kebo sada saka? Chwng abo kunu saimaya. Kunu saimaya na? Chini oro tabuk hospital jodi khulukha khai, hamya phaiyano, delivery phaiyano, kobor phaiyano, thwilaiyano, hwnkhe chwng ker puja phuru khe bo thwi tongnai. Oro wansa, Tiprasa, ker puja jotono mani o. Mwtaini raida, je raida twi mwtai rwmani abo a raida o tongglak. Mwtai raida se to o ker puja boundary se ble o bitoro se. Tabuk sorkari hospital khulugwi yeno. Khulukha khai oro kwthwi komok phaiyano. Delivery phaiyano. Sonchi monchi tong tamo khe tongnai bo. Tumung jodi o jaga hospital bang khulukha haphangni phaising twi, hwnkhe abo khe, mane abo khe Tripura ni bagwi mongol wngnai na omongol da wngnai? Jotono omongol wngnai ta bo. Omongol wngnai, oro. Omongol abo. Abo khe chwng a kwthwi komok bahai tongnai ba oro. Chini o boundary, ker puja boundary bising se hospital khulukha khai. Jephuru Rajbari o ker mwtai ni sakalaijak aphuru je sajakmani je area ni bisingo jera kulum kwsa tongo ba thwiti thwiti ba delivery wngnai omo hai borok rokno aroni konrwi ma talango hwnmani. Hwnkhe o amchai rokni bo da o bisingo tongnai rokno hwnkhe abo hai khe ma nor. O bising tongnai to hamya chaya khe bising tong manano. Hwnkhe je baire ni phai khai nwng ma tichok bla, ma tikhlai bla. Ha? Kwthwi komok nwng ma talang bla. Nini doctor se ma phai doctor. Ang to tai bisi rokom kok kwrwi. Chini Amanbari boundary bisingo, ker puja bisingo je hospital khlaikha. Chini mwtai uklogo, mwtai bwskang se, mwtai bokhorogo. Hwnkhe abo to chini boundary jotono ker puja. O thango. Iko mwtai gati nai pore ker puja khong khaijak. Wansa, Tiprasa kebo parwng jak, kebo habrai jak, kebo tongrwi jak. Hwnkhe o bisiro tabuk se hospital rok nana rokom. Hwnkhe chwng nwng hwnkhe wansa Tiprasa jotono chini o ker puja no mani tongo, mani ya kwrwi. O mwtai bari je boundary to ker puja khong kaijak mang se. O khong bising se nwng tini kwthwi pheno. Tabo haste haphang sorkarni phaising le nini tamo koimung tongnai? O Amanbari boundary o khlaiwi onyo khane khlai khe ba teisa sundur naithok, hospital to joto naithok, joto tongthok. Hamya chaya twma wansa twma Tiprasa jotono hamya wngo, jotono rugi wngla. Hwnkhe to tai tam kok san tongsa. Hambai, khulumkha. Ao, chwng oro no Rajchontaini khuktwi saimakha je haspatal obo keboni hamyani bagwi ya, jotoni kahamni bagwi no. Development jotono naio, unnoyon jotono naio. Phiyaba je Kharchi mwtaini je boundary bisingo wngkha hwnkhe abo belai chaya wngnai, kerni raijao khopjakya wngnai, tei ker mwtai rimaya wngnai. Abo bai Tripura ni joto lukurokni bagwi abo kaisa omongol wngnai hinwi bo sai khna rwkha. Haikhe chwngbo naio, chwng chini channel bo ba Khumpui TV bo chwngbo naio je chwng development no chajakya wngya ya, chwng development no chajago, phiyaba chwngbo naio je siri sitini raida romwi je choli phaimani Kharchi mwtai, ker mwtai, a bisingo haspatal ta khlaijak thung, kubun jagao khlaijak thung. নমস্কার, আপনারা দেখছেন খুম্পুই টিভি। আমরা এই মুহূর্তে আমরা চতুর্দশ দেবতার মন্দিরের ঠিক পেছনে আছি। এখানে এই এলাকাটা সম্বন্ধে জানবো এবং এখানে কোন রীতিনীতি অনুসারে পূজা হয়, এগুলি এখানে স্থানীয় বাসিন্দারা তারা কিভাবে দেখেছেন এবং শৈশবকাল থেকে কিভাবে দেখে এসেছেন, আজ পর্যন্ত কী রকম পরিবর্তন হতে দেখেছে, এগুলি জানার চেষ্টা করব। নমস্কার, কি নাম? দেবপ্রসাদ সিংহ। দেবপ্রসাদ সিংহ। আচ্ছা, বাড়ি? বাড়ি হচ্ছে ওল্ড আগরতলা স্কুলের সাথে। আচ্ছা, তো এখানে যে পূজা হচ্ছে, চতুর্দশ দেবতা যে পূজা হয়, যে আষাঢ় মাসে, হ্যাঁ, শুক্ল পক্ষের অষ্টমীতে। অষ্টমীতে হয়। হ্যাঁ। তো কেমন লাগে? ছোটকাল থেকে দেখে এসেছো? খুব ভালো। তো খুব ভালো লাগে? খুব ভালো। আচ্ছা, তারপরে এক সপ্তাহ পর প্রথম শনিবার বা মঙ্গলবারে হয়, হ্যাঁ, কের পূজা। কের পূজা। আচ্ছা, কের পূজাতে কি হয়? কের পূজাতে তো তোমার মানে সব দিকে ব্যারিকেড থাকে। হ্যাঁ। একদম মানে খয়েরপুর থেকে প্লাস এখানে তোমার ওই জায়গাটা পর্যন্ত ব্যারিকেড। কোন জায়গায় ওই? এই জায়গাটা একদম যে গেটটা দেখছো না? হ্যাঁ, এই গেটটা পর্যন্ত পুরোটা ব্যারিকেড থাকে। হ্যাঁ। তারপর এখানে মানে পূজা অর্চনা হয়, এখানে চন্তাই থাকে, যে চন্তাই পুরো পূজা করে। আর বহিরাগতদের মানে এখানে প্রবেশ নিষেধ। মানে বহিরাগতর কেউ আসতে পারে না ওই সময়? কেউ আসতে পারে না। আসলে কি হয়? আসলে কি হয়? মানে রীতিনীতি আছে। হ্যাঁ। মানে অমঙ্গলের। কারণ আমরা ছোটকাল থেকে বা মানে চিরাচরিতভাবে এটা পালন করে এসেছি, না? হ্যাঁ। মানে যদি এরকম হয়, তা অমঙ্গল হয়। অমঙ্গল হয়। আচ্ছা, কি নাম দাদা আপনার? রাজ কৌশিক দেব। রাজ কৌশিক দেব। আপনার কি বাড়ি এখানে? হ্যাঁ, এখানেই। আর কোন জায়গায়? ওইটা। বাড়ি, একদম মন্দিরের ঠিক পেছনের যে এই বাউন্ডারিটা তো এটার সবটাই চতুর্দশ দেবতার। হ্যাঁ, হ্যাঁ। চতুর্দশ দেবতার। তো বাড়ির ঢিলছোড়া দূরত্বের বাড়ি। হ্যাঁ। তাহলে তো সবটাই দেখেন। হ্যাঁ। তো এই যে রীতিনীতি অনুসারে যখন কের পূজা হয়, তখনও কি আপনারা এখানে আসেন না কিভাবে দেখেন? দেখি বলতে বাইরে থেকে দেখতে হয় জিনিসটা, কারণ ব্যারিকেড দেওয়া থাকে। ব্যারিকেড দেওয়া থাকে সবাই। হ্যাঁ। এখানে যে এই মাটির এই কোণাতে, এই জায়গাতে যে 14 তারিখ এখানে একটা primary health centre, health centre করার জন্য, এখানে করার জন্য ভিত্তিপ্রস্তর স্থাপন করা হয়েছে। হ্যাঁ। আর কের পূজা উপলক্ষে তো যারা অসুস্থ, তাদেরকে ওই এরিয়া থেকে বের করা হয়, বা কোনো মৃত ব্যক্তি বা কোনো এইরকম থাকতে পারে না, হ্যাঁ। তাহলে কের পূজা বিনষ্ট হয়। হ্যাঁ। তাহলে কের পূজার যে মন্দির, খার্চি পূজার ঠিক পাশেই যদি এখানে যদি হাসপাতাল হয়, হ্যাঁ। তাহলে কি এখানে যখন হাসপাতাল হবে তখন ভালো আসবে, হ্যাঁ, খারাপও আসবে। খারাপও আসবে, এবং ভালো হয়েও বাড়িতে ফিরবে এবং এখানে এসেও মারা যাবে অনেকে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তাহলে ওই সময় কি এখানে কের পূজা বিনষ্ট হবে বলে কি আপনি মনে করেন? হ্যাঁ, এটা তো নষ্ট হবে, ঠিক আছে, বুঝতে পারলাম। এখন তো সবটা তো হ্যাঁ, গভর্নমেন্ট যা করে এটা তো ঠিক আছে। ঠিক আছে। কিন্তু ডেভেলপের পেছনে তো কেউ আর আনডেভেলপ চাইবে না। না, আনডেভেলপ। উন্নয়ন সবাই চাইবে, কিন্তু উন্নয়ন হোক, কিন্তু মন্দিরও রীতিনীতি অনুসারে চলুক। এটাই তো? এটাই তো। ঠিক আছে, thank you. Welcome, welcome. Hingke chwngbo saimankha je borokbo naio je develop naio, but haspatal kumun jaga tongthung, mondir mondir jaga tongthung, ar haspatal haspatal jaga tongthung. Khulumkha, Khumpui TV nai tongnai khapang takhuk tai bukhuk songno lamsogo ang norokni takhuk Kishore. Chwng o jorao tabuk phai sok paijak je Khayarpurni Kharchi mwtaini thik mwtaini bokhorok hwnwi mano, je bini saka hwnkhe bokhorokno hwnwi mano, ba bini ukuluk phaising bokhorok phaising o jaga o je mat norok nugwi mankha na, o je boundary rijak obo jotono Kharchi mwtaini mungwi nai. Oro prai 15 kani jaga tongo, 15 kani jaga. Tei o bisingo no, o math ni khuna o norok nugwi mankha na, jaga no December talni 14 tarikh o Tripura hasteni je montri okra Doctor Manik Saha, bo oro kaisa primary health center ni bagwi kaisa holongthong kai thango. Tabuk kok wngkha je riti niti onusare tei je mwtai rwjagwi phaimani o bisingo khlaikha wngkha khe abo kebengmung da phaino, haiya khe ba omo thik da tong? Unnoyon no kebo hamjakya wngya, kaham no jotono hamjago. Phiya tabuk Khotriyo somajni khoroknwi adong, takhuk Pritimoy tei takhuk Satyajit. Puilano lamsogo Khumpui TV o. Tabuk je norok bo phai nuk phaikha je oro holongthong kaijak. Omo le norok bahai khe nuk? Puilano khulumkha, puila joto chini haste Tripura ni chini Tiprasa bosongni lukurokno. Tei ani sak baithang tei chini je Tripura Khotriyo somajni wngwi chwng tini o jaga khobor manwi phaimani o je holongthong kaijak. To chini je uansukmung ba message chwng rina muchungo borogo, thangnai 14 tarik o talni no December ni 14 tarigo chwng nukha chini haste Tripura ni chini je montri bokhorok, Montri okra. Montri okra Doctor Manik Saha, boni yaktwino obo holongthong kaijak kha. To chwng uansugo je o jagao sompurno babe 15 kani o jaga thai tongo, chini je o mwtai chibrwi agi raj rajarokni amolni hoite jaga riwi yakungni chwng o mwtairokno paliwi maniwi phaimani. To o jaga haspatal wngkha hwnkhe kaham bo wngnai, chwng kha khaio, belai khe kaham wngnai o elaka basirokni sak ham nok jokhon wngnani thangwi tongo o jaga, joto borokno phai sori hamya, sak hamya, bibinno dal bidal ruk suk rok wngkha hwnkhe bo orono chikitsa khaijak manano ba doctor ni upochar kaham manano chwng kha khaio, abo belai khe kaham wngnani bo nango. Tamo hwnkhe jotono unnoyon naio, chwngbo naio, abo belai kaham kok. Unnoyon wngna se nango, teibo wngthung, belai kaham kok. Hai phano bini hamya digibo chwng obo uansugwi mano je o 15 kani je jaga, chini je mwtai chibrwi je area, siri sitini simi mwtai khlaijagwi phaimani bising obo wngkha belai khai kubui tei kwtharni bisingo tongwi yakungni chwng o mwtairokno chwng paliwi phaimani nugwi phaio. Hinkhe haspatal wngkha hinkhe o jagao lumjakbo phainai, bohok sajakbo phainai, walai bulai wngwi bokhorok phatijakbo phainai, ba sak deria wngnaibo phainai. Hinkhe emon ya je haspatalo phaikaino ham thangano, oro bibinno dhoroner rugi kwlai tongano, kebo ba jodi serious sak hamya bisingjak hwnkhe oro thwi phano thangmano, haspatal kotoro rohoya sani hai phano wngmano, hwnkhe to obo o je elaka ba o je area, o je jaga, o thai, obo sompurno pobitrotani phataro lai thangnai, kwtharni phataro lai thangnai. Hinkhe chini je siri siti o jaga kwthar yakhai chwng o je mwtai chibrwini phanno chwng shoktino chwng je rom narwkmaya aborok chwng manya wngwi thanai. Jar phole chini haste Tripurani tong kwchang lukurokni omongolno wngnai ang kha khaio, mane dosa sontaro kakya wngwi thangnai. Hinkhe chwng uansugo je o haspatalno o je 15 kani jagani area boni phataro khaika hinkhe chwng uansugo belai khai chanai. Aboni bagwino chwng tabukni je tongwi tongnai sorkar rokno bongno chwng koijao je haspatal khainani belai kaham kok, belai project kotor kaham kok. Hai phano chini o mwtaini thaini phataro khaika hwnkhe belai khai chanai. Tei kaisa hwnkhe ker chwng obo kharchi mwtai rimani yagulo bo chwng oro ker khaijago. Hinkhe chwng ker mwtaio nugo je kami kami rogo chwngbo ker mwtai rio, chini Tiprasa rokni joto kamio no bisio waisa rilaio. O jagao nugo je ker mwtai rinani salo phungai kha hwnkhe khong yorwi rio. O khong yor kha hwnkhe parani bororok, o kamini bororok kebo phataro bo thangwi maya je mwtai paiya sak. Tei phatarni bororok bo kami bisingo kebo habwi maya. Hwnkhe o raidarok chwng narwgwi maya wngwi thanai. Abono ani koimung chini ani bektigoto tei ani songothonni wngwi chini o thaini phataro khaikhe belai khai chanai hwnwi ang uansugo. Mane nwng naio norokni je Khotri somajni phaising tei haste haping thani obono koimung je Obono je, o je 15 kani jaga tongmani, oboni phataro khalaina wngthwng, obo ba mwtaini mungwi mwtaino tongthwng, je oro bisi brum brum se ker mwtai khalai phuru khe khongkaine o jagano boundary khalai rijak oro, oro chwng saimama jotoi wansar bo mani o, Tiprasa bo mani o, kebo obo niyom niti no mani wngya, a jora o jotono mani o. Hwnkhe takhuk Satyajit, nwng khe obono bo hai khe nuk, mane nwng sorkar thani tamo nini bo hai koimung tongnai? Khulumkha, Khumpui TV nai tongnai joto okra chakra tei ani sakchalaino. Ang o haste haphangno koina muchungo development abo belai kaham hospital rok. Tamo khe omo chini merger agreement o tongo je chini je raja mondir khlai kwlang thangmani abo chini aboni riti niti. Riti niti no manwi no ma khlainai. Obo to hisabo oro ani torof theke ba Khotriyo somaj theke obo purano o boundary ni baire khlai khe chanai. Tandi omo chini merger agreement tongo, omo o jaga 15 kani je tongmani, obo kunu dokhol se khai maya ta. Tamni hima khe chini obo je dokhol wngwi tongmani bai bedokhol ma khlai. Bedokhol ma khlainai. Tamni hima khe chini je asta tongo, biswas tongo, je jaga chini mwtai kwthar, mwtai tongmani chini je obo to chwng saimano history porikha hwnkhe laibuma tongo, 1761 sono chini bubagra Krishna Kishore Manikya bo oro tubui phaimani. Hinkhe abono obo to 15 kani oro jaga tongo chwng saimano. Hinkhe o kwthar jagao tabuk oro hospital khlai khe oro baksa o bwrwi rok tongo delivery wng phainai. Hinkhe chwng to kwthar jaga sara chwng mwtai khai maya. Hinkhe o kwthar jaga pura chini opobitro wngwi thangnai. Hinkhe obo chini je riti niti no swbai man kwlai ble. Hinkhe oboni bagwino ang haste haphangno koyo, obono taisa bichar khainani bagwi o je chini o area o khlaiwi gana gini je teb jaga kaham tongo, aro khlai khe belai no chanai hwnwi. Jaga, gana gini je jaga tongo, aro khalai kha hwnkhe chanai. Swkango oro kaisa lodge rok khalaijakmani wngkha ba tongthai nok rok khalaijakmani wngkha na, obo bo tabuk je Maharani Bibi Kumari Devi oro phainai, je obono samani bagwi ne mwthakjagwi tongkha, obo tabuk haino kalai tongkha. Aboni bagwi yang naisik naikha hwnkhe omo jotono yang elaka 15 kani, je Kharchi mwtaini mungwi ne phiya oro tabuk o boundary bisingwi no baksa bedokhol wngwi tongo, dokhol khalai nakha bui, hwnkha hwnkhe oro tabuk twi nok tangjakha, oro tamo bo kaisa sar ni kaisa godown, godown bo khalaijakha, phiya ba obo tabuk udbodon wngya kho. Hwnkhe obo hai khe, omo hai khe tumung jodi develop to kaham no, kintu develop ni mungwi je Tripura ni je siri siti ni simi je manwi phaimani, je merger agreement no tongmani, je merger agreement no sajak tongmani, obo je rajarokni siri sitini simi je manwi phaimani, je mwtairok mungwi je jaga rwjakmani, abo mwtairok mungwi tongthung hwnwi ne. Phiya haikhe a merger agreement ni kok biyang thangkha, abo tabuk lukurok swngwi tongo. Merger agreement ni kok twi hwnkha hwnkhe to o jaga jotoi se haphangni jesa haphang phan phaithwng, hasteo jesa haphang phan sorkar khathwng, borok abono thiti khalainai, je Chotodos Debota Mondir no phan thwng, je obono karwi tei Tripura kwbangma Udaipurni Mata Tripureshwari Mondir wngthwng, Kosba Kali Mondir wngthwng, obo hai jaga rok kwbangma jaga tongo, abo mondir no no rwna wngthwng ba abono no lukurok tabuk nai tongo. Haikhe oro obono swngmung kasao, tumung jodi rajarokni a je siri sitini simi manwi phaimani aborok jodi tumung khalaijakya hwnkha khe, haikhe a merger agreement tatal da wngkha. Khayarpurni simi camera o Hridoyni logi ang Kishore Khumpui.